So, mae'r benod yma, penod 12 o'r Rhufeiniaid, yn dechrau efo un o'r geiriau yna sydd yn fach ond yn bwysig. Nhw'n deud mae un o'r eiriau mwyaf pwysig y Beibl yw ond. Wel, y gair fan hyn yn y cyfieithiad yma yw fechi. Chyfod? A mae pawb yn fechi. So, am 11 penod, mae Paul wedi bod yn sôn am ryfeddod gras Duw. Mae wedi bod yn sôn am pa mor anhygoel ydy gras a cariad a maddeuant Duw yn Iesu Grist. A nawr fan hyn, ym Mhenod 12, mae'n dechrau drwy ddweud fechi. Mewn geiriau eraill, mae'n troi nawr at yr ymarferol. So, ar ôl I fi siarad efo chi ynglyn a be mae Iesu wedi wneud, mae nawr yn troi a gofyn, wel, be mae hwn yn ei olygu I ni nawr? Sut mae hwn yn siapio sut y dylen ni fyw yn bywydau bob dydd? Adnod 1 eto, fechi. Am fod Duw wedi bod mor drigarog wrthych chi frodyr a chwiorydd, dwi'n apelio ar eich I roi eich hunain yn llwyr I Dduw. Cyflwyno eich hunain iddo yn aberth byw, un sy'n lân ac yn dderbyniol ganddo. Dyna beth ydy addoliad go iawn. So fan hyn nawr, mae Paul yn cyffwrdd ar beth yw I fod yn ddisgybl I Iesu. Dyw bod yn ddisgybl I Iesu ddim ond ynglyn â credu a deall pethau ynglyn â Iesu. Mae hwnna'n bwysig, mae'n bwysig bod ni yn deall be mae Iesu wedi gwneud drosto ni, a mae'n bwysig bod ni yn credu hwnna, ond eto mae bod yn ddisgybl I Iesu, dyw ddim jyst ynglyn â seinio lan I set o statements, ond mae bod yn ddisgybl I Iesu hefyd yn golygu byw bywyd yng ngoleuni yr hyn da ni'n deud bod ni yn ei gredu. Yn digwydd bod, oedd y pwyntiad gyda fi yn yr ysbyty ddoe'n digwydd bod. Nes I eistedd drws nesaf I rhyw hen ŵr bach o Ddwyran, dyn o Ynys Môn, a dyma fe'n dechrau siarad gyda fi. A dyma fe'n gofyn I fi, what do you do? A fi'n dweud, well, I'm a Baptist minister. A dyma fe'n dweud wrtho fi, I was baptised when I was 14. Well, great. A mae fi'n gofyn iddo fe os oedd e'n mynd i'r capel nawr. A doedd e ddim. Oedd e'n mynd i'r eglwys weithiau oedd e'n dweud, ond oedd e ddim wedi bod yn mynd i'r capel yn rheolaidd. A dyma fe'n gofyn iddo fe, pam? Oedd e'n dweud, they don't practice what they preach. A mae hwnna'n air heriol yn dydy. Hynny yw, nes I ddim cwizio fe fwy ynglyn â pam oedd e wedi dweud hynna. Ond mae'n heriol yn dydy. Mae'n gosod yr her I ni fel eglwys a ni fel Cristnogion I gofio fod y ffordd da ni'n byw yn bywyd yr un mor bwysig a beth da ni'n ei gredu. Achos ydy'r hyn da ni'n ei gredu ddim wedyn yn siapio'r ffordd da ni'n byw, yna dydy'r byd ddim yn gallu gweld cariad Iesu. Ni ydy traed a dwylo Iesu yn y byd. So, dydy bod yn ddisgybl ddim jyst ynglyn â credu mewn Duw, ond mae ynglyn â byw I Dduw hefyd. Nawr, mae yn mynd I fod yn amhosib wneud cyfiawnder a popeth sydd fan hyn yn penod 12 o'r Rhufeiniaid, ond yn sydyn, dyn ni am edrych ar rhai o'r prif themau dan 3 pen yn sydyn heddiw. Y 3 pen ydy meddwl newydd a bywyd newydd, wedyn bywyd newydd mewn tîm newydd, a wedyn tîm newydd a tacteg newydd. So dyna yw'r 3 pen. So yn gyntaf, meddwl newydd a bywyd newydd. Yn adnod 2, mae Paul yn galw ar y Cristnogion yn Rhufain I beidio cydymffurfio efo patrwm y byd hwn, ond yn hytrach I draws newid
ac adnewyddu y ffordd maen nhw'n meddwl. Yn dweud yn adnod 2, rhaid i chi stopio ymddwyn yr un fath o phobl sydd ddim yn credu. Gadewch i Dduw newid eich bywyd chi'n llwyr drwy chwyldroi eich ffordd o feddwl am bethau. So, mwyn deall be mae Paul yn galw y Cristnogion yn Rhufain iddo fe, mae angen i ni werthfawrogi gyntaf be maen nhw'n cael ei galw i troi cefn arno fe. Nawr, mi oedd gan y byd Rhufeinig ddelwedd benodol iawn o beth oedd llwyddiant, statws, perthyn a delwedd yn edrych fel. Oedd ei gyd i wneud a pŵer. Hynny yw, pwy oedd danoch chi, pwy oeddech chi yn ei reoli a pwy oeddech chi yn atebol iddo fe. Oedd ei gyd ynglyn â power plays a statws ac yn y blaen. Ac os ni'n meddwl am y peth, dyw e ddim mor wahanol â hynny i'n diwylliant ni heddiw. Hyd yn oed heddiw mae pobl gyda obsesiwn ynglyn â dal pŵer a pwy dwi'n fos arnyn nhw neu pwy dwi'n trio creu argraff arnyn nhw ac yn y blaen. Ac yn y byd Rhufeinig, mi oedd yna bwysau mawr ar bobl i gydymffurfio yn y drefn yma. Ac mwyn cydymffurfio, rhaid i bobl gyfaddawdu ar ei gwerthoedd a beth o'n nhw'n credu. Mi oedd rhaid i bawb ffitio i mewn i'r drefn Rhufeinig. A rhan o ffitio mewn yn y drefn Rhufeinig oedd yn y bôn addoli y Cesar. O rai chwarae y gêm mwyn ffitio mewn yn y drefn gymdeithasol Rhufeinig yma. Ond be mae Paul yn dweud wrth bobl fan hyn yw, os ydych chi'n dilyn Iesu, mae angen i chi chwyldroi eich ffordd o feddwl. Dylech chi ddim cymryd eich cues ynglyn â sut i fyw gan pwerau a tueddiadau yr oes, ond fe ddylech chi edrych tuag at werthoedd teyrnas Dduw ynglyn â sut ydych chi yn byw. A mae hwn yn newid mawr. A mae e'n sôn am bod pobl yn gallu newid y ffordd maen nhw'n byw drwy newid y ffordd maen nhw yn meddwl. Adnod 2 eto. Gadewch i Dduw newid eich bywyd, drwy chwyldroi eich ffordd o feddwl. So, bod e'n sôn am newid y ffordd maen nhw'n byw, mae'n dweud mae'r allwedd i newid y ffordd maen nhw'n byw ydy'r ffordd maen nhw yn meddwl. Hynny bod y meddwl yn rheoli'r ffordd da ni yn byw. A mae hynna yn wir, yn dydy. Achos, mwyn i ni allu byw mewn rhyw ffordd benodol, mae angen i ni gyntaf gael y persbectif iawn, yn does? Mae angen i ni gael yn meddwl yn straight. Mae angen i ni gael yn llyged a'n meddwl wedi hoelio ar Iesu. Felly, yr hyn mae Paul yn ei fan hyn ydy roi siars i'r Cristnogion yn Rhufain i ddyfnhau yn y gwirionedd ynglyn â Iesu. Mwyn meddwl, mynd yn ddwfn yn yr hyn maen nhw yn ei dealltwriaeth, a'i ffydd, a'i cred nhw. Mewn geiriau eraill, mae Paul yn dweud wrth y Cristnogion i beidio bod yn intellectually lazy. Mae'n deud bod angen i nhw hogi i cyllyll, meddyliol. I beidio bodloni ar fwyta fast food ysbrydol yn unig. A meddyliwch, gan i feddwl aros ar y ddelwedd yn ynglyn â bwyd i ddechrau. Chybod, da ni gyd rhywbryd, falle fi mwy na rhywun arall, wedi bwyta fast food. A chybod, chi'n cael rhyw instant satisfaction, ond o fewn hanner awr, ydych chi eisiau bwyd eto, dydych? Dyw e ddim yn eich llenwi chi go iawn. A mae peryg i ni wneud rhywun peth gyda bwyd ysbrydol, chi gwybod. Mae'n beryg i ni
droi at bethau shortcuts yn bywyd ysbrydol. Chybod, jyst cael rhyw fix, cael rhyw brofiad sydyn. I wneud ni deimlo'n gret ar y funud, ond dyw e ddim yn llenwi ni go iawn. Achos mae creu, mae paratoi pryd o fwyd iach, chybod, call. Yn cofio slawer dydd, rhai o'r, cyn bod ni'n cael plant yn hunain, oedd rhai o ferched y clwb ieuenctid yn galw heibio y tŷ i weld Mena. Ac ni'n cofio un o'r comments gan un o'r merched, y rhai o'n chi'n cofio pwy oedd hi falle, ac yn deud wrth Mena fi, da chi'n licio home-cooked food, ydach? Da chi'n licio home-cooked food. Neu fel fysa ni'n gael o fod, just bwyd. Ond mae creu pryd o home-cooked food. Mae'n cymryd bach o ymdrech, dydy. Mae'n rhaid ti fynd i'r siop, mae'n rhaid ti gael yr ingredients, a mae'n rhaid ti actually chopio pethau lan a coginio. Ond mae o werth achos bod yn fwyd iach a bod yn llenwi ti go iawn. Ond mae'r un beth yn wir wrth feddwl am fwydo'n meddwl a'n calon gyda bwyd ysbrydol. Mae angen i ni actually darllen y Beibl. Mae angen i ni fod mewn grwpiau cymuned le ni'n gallu, neu unrhyw fath o grwpiau, unrhyw gymuned efo Cristnogion eraill, le ni'n gallu trafod syniadau a meddwl trwy bethau mwyn i ni gael bwyd ysbrydol fydd yn llenwi ni go iawn. Achos mae e mor hawdd, os i ni ddim yn gwneud hynna, mae e mor hawdd i ni adael jyst i rhywbeth sydyn da ni'n gweld ar Facebook neu Instagram droi yn rhyw fast food i ni. Mae mor hawdd i ni gael yn moldio a'n dylanwadu gan ddylanwadau a syniadau sy'n dod o'r byd, os nad ydyn ni'n cael yn danedd mewn i'r Beibl a mewn i'r gwirionedd sydd gan Dduw i ni. So'r ffordd da ni'n neud hyn ydy blaenoriaethu gweddi, blaenoriaethu darllen y Beibl, ac i wneud hyn mae angen i ni yn aml aildrefnu yn blaenoriaethau. Achos dyma yw bara menyn bod yn ddisgybl i Iesu. Os da ni eisiau newid y ffordd da ni'n byw, mae angen i ni adael i air Duw gael lle canolog yn meddwl ni. Os wrth i ni newid yr hyn da ni'n meddwl, ac wrth i ni newid yr hyn da ni'n ei gredu, mi fydd yn bywyd ni wedyn yn newid. Dwi wedi clywed sawl un ohonoch chi dros y blynyddoedd yn dweud, wrth i chi ddyfnhau yn eich dealltwriaeth a'ch perthynas efo Duw, wedyn ma'ch bywyd chi yn newid. A weithiau, dych chi eich hun falle ddim yn ei weld e. Falle bod o'n cymryd aelod o'ch teulu chi i pwyntio allan yn dweud, ti di newid. A beth sydd di newid? Falle bod chi ddim di wneud ymdrech i newid y ffordd ydych chi'n byw, ond beth ydych chi wedi wneud yw, ydych chi ar daith efo Iesu. A mae hwnna wedyn yn newid y ffordd ydych chi yn byw. Dyma yw'r chwildroi mae Paul yn siarad amdano. Dyma beth yw e i gael y newid o'r tu mewn, tu allan. Dych chi mae'n siŵr, fel fi, wedi trio newid eich ymddygiad, falle, drwy eich ymdrech chi. Chybod? I fi, dieting fads yw e. A dwi'n cael ambell i knowing look gan bobl yma. A chybod, mae'n mynd yn iawn am chydig wythnosau, dydy? Ond wedyn, dych chi jyst methu wneud e o'ch ymdrech chi eich hun. Mae'r un peth yn wir efo'r bywyd Cristnogol. Os newch chi jyst trio wneud e jyst allan o'ch nerth chi eich hun, falle byddwch chi'n oce am chydig bach, ond wedyn byddwch chi'n rhedeg allan o'ch stem, byddwch chi'n slipio nôl i'ch hun ffordd. Nid dyna sut mae Duw eisiau ni fyw. Mae Duw eisiau byw ynom ni. Mae'n angen i ni adael i Dduw fyw yno ni. Ac os newn ni
ganolbwyntio yn meddwl a'n calon ar Dduw, yna allwn ni drystio wedyn bydd yr ysbryd glân yn neud y newid yn bywyd a'r ffordd da ni yn byw. So dyna ni, meddwl newydd yn arwain i bywyd newydd. Yr ail bwynt, bywyd newydd mewn tîm newydd. Mae Paul yn mynd mlaen yn pennod 12 i ddweud, dyw byw y bywyd Cristnogol a dyw byw bywyd o newid ddim yn rhywbeth preifat yn unig. Ond mae e'n rhywbeth i'w fyw gyda'n gilydd yn yr eglwys. Adnod 5. Yn yr eglwys, dyn ni gyda'n gilydd yn gwneud un corff, sef corff y Meseia. Mae pob un ohono ni'n rhan o'r corff ac mae arno ni angen pawb arall. Mae yna duedd yn yr eglwys Gristnogol cyfoes i roed y pwyslais i gyd ar ffydd bersonol yn Iesu. Nawr, peidiwch cael fi'n wrong, mae hwnna'n bwysig. Mae'n bwysig bod ni gyd yn iawn efo Duw. A mae'n bwysig bod ni gyd yn dod at Dduw gyda'n beiau, gyda'n pechodau a derbyn y maddeuant personol mae Iesu wedi rhoi i ni. Ond y broblem yw, os da ni'n rhoi y pwyslais i gyd ar hwnna, da ni'n meddwl mai jyst rhyw fath o ffydd bersonol, preifat, individualistic ydy Cristnogaeth. A da ni'n gallu deall sut mae'r math yno o Gristnogaeth actually yn apelio i'r person modern. Achos yn y byd modern, da ni gyd yn sort of licio byw bywydau unigolyddol, yn dydan? Da ni'n byw mewn oes fel hyper unigolyddol, lle mae pawb yn dewis watcho rhywbeth gwahanol ar y teledu yn ytrach na pawb yn watcho EastEnders gyda'i gilydd am 8 o'r gloch. Neu mae pawb yn licio'r annibyniaeth yma. Ond mae'n bwysig i ni gofio, mae ffydd cymunedol ydy'r ffydd Gristnogol. Ie, mae pawb yn cael gwahoddiad personol, ond dyn ni'n cael gwahoddiad i ymuno gyda teulu. Dyn ni'n cael gwahoddiad i ymuno'n rhan o gymuned newydd mae Duw yn ei greu. Nawr, un o fy hoff one-liners gan fy hoff bregethwr o America, a wnawn ni ddim mynd i drafod i lyfrau fe bore yma, yw Brian Zand, a mae'n dweud fel hyn, Christianity is not a solo project. A dwi'n hoff o hynna, y syniad yna. Chybod, mae lot o'n hoff artistiaid ni, o Paul McCartney i Gary Barlow i Liam Gallagher, neu pwy bynnag ydych eich hoff ganwr neu cantores chi. Maen nhw gyd wedi mentro gyda'i solo projects, yn dydyn? Ac cystal yw i ymdrechion personol nhw, cystal yw'r solo projects, does dim byd cweit fel y magic o pan oedden nhw yn y band. Cystal oedd holl waith solo Paul McCartney, oedd dim byd yn dod yn agos i'r magic o pan oedd yn y Beatles. Ac 2-3 blynedd yn ôl eisiau weld Liam Gallagher, fel nes ti hefyd, Nicola. Ac cystal oedd hwnna, a wnaethon ni fwynhau yn trip ni Manceinion i weld Liam Gallagher. Oedd just dim byd yn dod yn agos i weld Oasis yn dod nôl at ei gilydd yng Nghaerdydd nôl yn yr haf. Dyna pryd dath ei gyd nôl yn fyw. A mae tuedd gyda ni fod yr un peth gyda y ffydd Gristnogol. Da ni'n meddwl, fi a Iesu a fi, da ni'n o reit efo'n gilydd. Ac dwi'n mynd cymryd i ffwr y pwysigrwydd i ni gyd gael perthynas bersonol da efo Iesu. Ond dim ond wrth i ni ddod at yn gilydd fer eglwys, mae e'n dod yn fyw. Mae'r magic yn dod yn fyw. Dyma yw cynllun Duw. Da ni'n cael yn achub i fod yn rhan o deulu, fyw allan y ffydd gyda'n gilydd.
Meddyliwch am y peth mewn cyd-destun arall. Meddyliwch am cyd-destun chwaraeon. Gareth Bale wedi ymddeol erbyn hyn, wrth gwrs, ond un o os nad pêl-droediwr gorau i genhedlaeth. Nawr, sdim ots pa mor ddawnus oedd Gareth Bale yn trin y bêl, tase fe wedi treulio'i oes jyst yn cicio'r bêl yn erbyn y wal a wneud skills yn ei ardd gefn, fydde neb wedi clywed amdano fe. Ond achos bod e wedi dysgu chwarae fel rhan o dîm, nath e ysbrydoli cenhedlaeth gyfan o bobl. Hynny yw, yn yr un ffordd am y pêl-droediwr, dim ond yn cyfri werth fel rhan o dîm, mae'r Cristion hefyd yn dod yn fyw, yn adnabod ei alwad, yn ffeindio sut i wasanaethu fel rhan o bywyd yr eglwys. Mae Caersalem, fel unrhyw eglwys leol arall, fe allwn ni fel eglwys ffynnu pan mae pawb yn ffeindio le yn y tîm. Dych chi gobeithio ddim wedi dod yma bore yma i weld sioe. Dych chi gobeithio ddim wedi dod yma i wrando arno fi yn pregethu efo twtsh o anwyd ac yn y blaen. Da ni wedi dod at ein gilydd fel tîm i wasanaethu'n gilydd, i addoli gyda'n gilydd, i arfogi'n gilydd i fod yn bobl Iesu yn bywydau bob dydd gweddill yr wythnos. Mae Cristnogaeth yn rhy bwysig i adael i'r professionals yn unig. Dim job fi a Hannah ydy bod yn pobl Iesu. Eich job chi gyd yw e. Da ni gyd yn rhan o dîm. Da ni gyd yn rhan o'r corff. Da ni gyd yn cael ein galw i ffeindio yn lle fel rhan o'r corff. Felly ymlaen at y pwynt ola. So meddwl newydd yn arwain i bywyd newydd mewn tîm newydd, ond tîm newydd a thacteg newydd. So'r tacteg newydd yn syml iawn yw hyn. Adnod 9 a 21. Rhaid i'ch cariad chi fod yn gariad go iawn. Dim rhyw gariad arwynebol. Paid gadael i ddrygioni dy ddal yn ei gryfangau, trechad i ddrygioni drwy wneud dau oni. So mae Paul yn galw ar y Cristnogion yma'n Rhufain, fel mae o'n galw arna ni. Ddim jyst i gredu pethau ynglyn â Iesu, ddim jyst i fyw bywyd, ond byw bywyd mewn ffordd arbennig. Bywyd sy'n cael ei nodweddu gan gariad a daioni. Ac dwi wedi bod yn meddwl lot yn ddiweddar ynglyn â, mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion yn cofio, dyw e ddim jyst ynglyn â beth da ni'n ei gredu, ond mae e hefyd ynglyn â sut da ni'n dal beth da ni'n ei gredu. Mae'n bwysig bod ni'n cofio bod ni'n caru pobl a bod ni'n ceisio daioni. Nawr, i'r eglwys a'r Cristnogion yma'n Rhufain, mi oedd hwn yn air heriol iawn. Achos oedd lot o Cristnogion yn Rhufain, mi oedden nhw fwy na thebyg wedi cael eu harteithio oherwydd ei ffydd. Mi oedd rhai o'i ffrindiau nhw falle yn y carchar oherwydd ei ffydd. A mae'n bosib oedd rhai o'i ffrindiau nhw hyd yn oed wedi cael eu lladd oherwydd ei ffydd nhw yn Iesu. Felly, meddyliwch am hwnna am eiliad. A mae'r bobl yma oedd wedi bod trwy'r pethau anodd yna yn cael ei galw i be? I ddial? I ymladd nôl? Na. Maen nhw'n cael ei galw i gariad go iawn ac i drechu drygioni efo daioni. Mewn geiriau eraill, maen nhw'n cael ei galw i ffydd ddwfn oedd yn costio rhywbeth iddyn nhw. A da ni falle, da ni yn eitha cyfforddus yn ein Cristnogaeth yn
yn y gorllewin heddiw. Chybod? Da ni'n cael clywed weithiau, mae Cristnogaeth yn cael ei erlyd yn gwlad ni nawr. Wel, falle bod Cristnogaeth ddim yn mwynhau yr un breintiau ag oedd hi mewn cenedlaethau cynt. Ond da ni ddim yn cael yn herlyd, boeth. I gymaru a beth yw e go iawn. Yn y byd Rhufeinig, mi oedd trais, casineb a grym yn cael ei ddefnyddio yn erbyn y Cristnogion. Ond eto, oedden nhw dal yn cael ei galw i garu ac i wneud daioni. Dyma beth yw teyrnas ben i weiryd. Dyma sut mae ateb y frwydr ysbrydol, nid gyda arfer gelyn, ond gyda arfer gras. A da ni'n cael yn galw yn bywyd bob dydd i fyw allan y cariad a'r daioni yma. Yn ein teuluoedd, yn ein cymuned, yn ein gwleidyddiaeth, yn ein lle gwaith. A dydy hyn ddim wastad yn hawdd, na di? Mae yna densiynau teuluol falle yn wynebu rhai ohono ni. Mae yna densiynau cymunedol, mae yna wleidyddiaeth da ni'n cael ein anodd delio fo yn y byd heddiw. Falle bod pethau'n anodd yn y lle da chi'n gweithio ar hyn o bryd, a da chi jyst eisiau rhoi slap i rywun. Ond, mae Iesu'n deitha ni, a mae Paul yn ategu'r peth fan hyn yn glir iawn. Mae cariad ydy cyfrwng teyrnas Dduw, a bod ni fod ateb drygioni efo dau oni. A reswm pan bod hwnna yn ffordd dda yw achos bod e'n tynnu'r ryg oddi tano holl bŵer a tywyllwch y byd yma. Mae e'n torri cylch y tywyllwch. Fel pobl Crist, da ni'n cael yn cymell i godi i'r her yma, i ateb ofn a gyda cariad, i ateb pobl hirchyd gyda gostyneiddrwydd. Dyma beth yw'r aberth byw mae Paul yn siarad amdano fe fan hyn. Mae e'n costio, a mae e'n costio, dydy, achos dyw e ddim yn hawdd caru rhywun sydd wedi'n brifo ni, na di? Dyw e ddim yn hawdd gobeithio pan mae rhywun da ni'n caru yn sâl. Ond eto, dyma ydy ffordd Iesu. Dyma ydy'r ffordd mae Iesu wedi dangos i fyd blinedig. So, jyst i gloi bore yma, dwi am ofyn be mae hwn yn edrych fel yn ymarferol. Mae'n hawdd i ni feddwl am hwn fel dyletswydd. Ond falle mae jyst personoliaeth fi sy'n siarad fan hyn. Ond pan mae rhywbeth yn cael ei gyflwyno i fi fel dyletswydd, rhywbeth sy'n rhaid i chi wneud, na i wneud o, ond na i ddim wneud o am y rhesymau iawn. Chyfod? Na i wneud o fatha half measure, neu na i wneud yr bare minimum mwyn ticio fo off a deud fod o wedi cael ei wneud. Gofio pan o'n i'n hogyn bach, dwi deud hogyn bach, ond dwi dal yn wneud o pan mae menna'n deitha i tygluso rhyw stafell yn y tŷ. Stwffio popeth mewn i ryw gwpwrdd, neu dan y gwely. Chyfo, just wneud fy nyletswydd, ticio fo off. Wel, nid dyna be mae Paul yn siarad amdano fan hyn. Nid dyletswydd yw'r cymhelliad fan hyn, ond addoliad. Achos os gewn ni olwg ar be mae Iesu wedi wneud drosto ni, fyddwn ni isio gobeithio byw bywyd mewn addoliad iddo fe. A pan dwi'n siarad am addoli fan hyn, dwi'n siarad am ganu emynau. Mor hyfryd a pwysig yw dod at yn gilydd i ganu emynau. Dwi'n siarad am bod ni'n gallu addoli Duw ym mhob rhan o'n bywyd. Drwy weithio'n galed yn y gwaith, drwy garu pobl fel maen nhw'n heiddi cael eu caru, drwy wasanaethu pobl. Fe allwn ni edrych ar bob rhan o'n bywyd fel un cyfle mawr i addoli Duw. So be mae hwnna'n edrych fel yn ymarferol? So yn gyntaf,
da ni angen adnewyddu yn meddwl, fel oedd Paul yn dechrau arno. Wel, be mae hwnna'n edrych arno? Wel, da ni angen treulio amser yn gweddio ac yn gair Duw. Wel, be mae hwnna'n edrych fel i chi? Wel, mae fe'n mynd i edrych fel yn wahanol i bawb. I rywun, fe allai fe edrych fel bod chi'n deffro hanner awr yn gynt. Jyst er mwyn cael amser i weddio, i fyfyrio, a darllen rhai adnodau. Falle bod chi ddim yn morning person a bod chi'n type of personality sydd jyst yn cael eich gyrru'n syth i tasg cyntaf drwynod, ffain. Wel, beth am gyda'r nos? Beth, i chi falle meddwl, wel, dwi ddim yn darllen y Beibl yn aml neu yn rheolaidd. Sut allai ddechrau? Wel, be am i chi ddechrau gyda un o'r Efengylau? Matthew, Mark, Luke neu Ioan. A jyst darllen un pennod y dydd am fus, a byddwch chi wedi darllen llyfr cyfan. Neu, falle bod chi yn berson sy'n licio clywed pethau. Wel, mae yna apps i gael. Lectico 365 ydy'r un dwi'n defnyddio. Sy'n nhw wedi clywed am hwnna, neu nhw'n yn defnyddio hwnna? So mae hwnna, so routine fi, dwi'n cerdded hogiau i'r ysgol, wedyn dwi'n popio'r headphones mewn a gwrando ar Lectico 365 tra bod fi'n cerdded nôl adre neu lawr i'r dre i cyfarfod cyntaf diwrnod. A beth ydy hwnna? Mae'n jyst yn cymryd 10 munud a mae yn darllen rhan bach o'r Beibl i chi, mae e'n cyflwyno gweddi i chi a mae'n helpu chi feddwl o be mae Duw yn dweud wrtho fi heddiw. A mae yna sort of music bach neis yn y background. Mae fe'n eitha meditative. Mae'n siwtio personality fi. Wel, tybed os da chi ddim yn neud rhywbeth fel yna ar hyn o bryd, meddyliwch be allwch chi wneud rhwng rwan a Nadolig mwyn adnewyddu eich meddwl. Wedyn, beth am yr ail her gan Paul? Sut allwn ni wneud hwn fel corff, fel eglwys? Wel, chybod be, mae Duw yn gweithio trwy sawl ffordd. Mae e'n gweithio trwy waith yr ysbryd glân. Mae e'n gweithio trwy fyd natur. Ond weithiau mae Duw yn gweithio trwy rota. A falle bod rhywun yma'n wyndro, wel, ie, Caersalem ydy fy nheulu, ydy fy eglwys i, ond dwi'n cweith yn siŵr lle dwi'n ffitio mewn. Well, there's a rota for you. Na, dwi'n tynnu coes, ond eto dwi ddim. Be dwi yn trio dweud mewn ffordd cynnil yw jyst i ni warchod yn hunain rhag trin yr eglwys fel cinema. Rhywbeth da ni jyst yn troi fyny unwaith yr wythnos i wrando ar sioe a dyna ni. Nid rhywbeth da ni'n dod iddo fe i gael yw yr eglwys. Ond rhywbeth da ni'n dod iddo fe i wasanaethu yn gilydd. Felly mae yna sawl ffordd o wasanaethu fel rhan o teulu Caersalem. Mae gyda ni y pethau fwy cyhoeddus fel y tîm addoli ac yn y blaen, ond hefyd mae yna stwff pwysig iawn fel y tîm gwaith plant, pethau ymarferol fel y tîm croeso, y tîm technegol, tîm adeiladu. Mae yna lot o ffyrdd gallwch chi wasanaethu fel rhan o bywyd yr eglwys. Felly, ffeindiwch lle i wasanaethu os da chi ddim yn gwasanaethu rhywle eto. Ond hefyd, un ffordd o ffeindio'ch lle fel rhan o'r corff yw, falle bod chi'n teimlo bod gyda chi rhyw ddawn, bod Duw wedi rhoi rhyw ddawn i chi, ond ar hyn o bryd, da chi ddim yn cael cyfle i ymarfer y ddawn yna. Neu bod chi eisiau cyfle i explorio neu datblygu'r ddawn yna, a bod chi falle'n gweld y ddawn yna mewn aelod arall o'r eglwys. Wel, beth am i chi fynd i siarad efo'r person yna, a dweud nhw, dwi'n gweld bod ti yn gwneud hyn, neu mae'r ffordd wyt ti'n siarad efo pobl, swn i'n licio dysgu sut ti wneud hynna hefyd, a jyst gofyn i'r person yna os allwch chi gael paned o de mwyn siarad efo nhw. A fel yna fe allwn ni sort of mentora yn gilydd math o beth. Neu, da ni'n bobl swil iawn yn dydan, fel Cymru,
A da ni falle ddim yn gweld doniau yn o'n ni yn hunain, ond falle bod chi'n gallu gweld dawn yn rhywun arall yn bywyd yr eglwys. Wel, be am fod yn ddewr a deud wrthyn nhw, tybod, rhywbeth fel, mae hwn yn hollol made-up scenario nawr, tybod, dwedwch nawr bod rhywun wedi bod yn dda iawn i chi pan o'ch chi'n mynd trwy amser anodd. Neu bod rhywun jyst wedi cael gair gwerthfawr i rannu efo chi pan oeddech chi yn sâl neu rhywbeth. Wel, cewch lan at y person yna a dweithio nhw, hei, ti'n gwybod pan o'n i'n mynd trwy amser anodd neu pan o'n i'n sâl? Oedd be nes di ddeud wrtha i, neu sut nes di weddio efo fi, oedd hwnna mor werthfawr. Wyt ti wedi ystyried wneud mwy o waith bugeiliol yn heulu'r eglwys? Hynny yw, adnabod doniau mewn rhywun arall a mynd lan at nhw a dweithio nhw, hei, tybod, dwi'n gweld Duw ar waith yn dy fywyd di. A wedyn yn ôl ynglyn â'r ateb drygioni efo daioni. O, mae hwn yn air heriol, yn dydy. Falle ar hyn o bryd, bod rhywun yma'n wynebu rhyw sefyllfa deuluol anodd. Falle bod pethau wedi mynd yn lletchwith ymhlith grŵp o ffrindiau. Neu falle bod pethau'n anodd iawn yn lle ydych chi'n gweithio ar hyn o bryd. Wel, gofynnwch am help yr Ysbryd Glân i chi ateb drwg efo daioni. Falle bod e'n cymryd chi fel yr unig dilynwr i Iesu Grist yn yr cylch yna o ffrindiau neu yn eich lle gwaith mwyn torri y cylch toxic yma sydd wedi datblygu. Achos pan newn ni wneud hynna, fe fyddwn ni wedyn yn aberth byw. Peidiwch a chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl. Dwi'n gweddio byddwn ni gyd yn trystio'n Iesu ac jyst yn gweld pa mor fawr yw cariad a maddeuant Iesu i ni. Ond dwi'n gweddio hefyd y bydd yr meddwl a'r ffydd yna hefyd yn siapio ffordd da ni'n byw. A bydd Duw yn defnyddio ni fel unigolion ac fel eglwys, jyst i ddangos cariad Iesu i'r byd. Achos mae'n gallu bod yn fyd cas iawn allan yna, yn dydy. Pobl yn deud pethau blin, mae pobl yn fyr i amynedd, a ni falle cyweithiau da neb weithiau. Ond yr un ffordd, a mae Paul yn deud wrth y Cristnogion yn Rhufain, i fod yn bobl gwahanol, i fod yn bobl sy'n cael ei adnabod wrth eu cariad a'i daioni. Dwi'n gweddio bydd yr Ysbryd Glân yn llenwi ni efo'r un ysbryd, i ni hefyd fod yn bobl cariad a daioni. Gen i blygu pen mewn gweddi.